Happy New Year ni bagwi mai mui song chalaina bagwi tabuk joto phailaijak. Mai mui songlai chalai tongo. Chwng tabuk chalainai. Tabuk ready wnglai tongo. Picnic chalaina bagwi tabuk mai mui song chalai tongo. Chwng tabuk chalainai. Happy New Year ni bagwi tabuk tongthok chathok tabuk chalaina bagwi ready wnglai tonglaijak. Nogo chana khe phai chaphaidi naidi. Tak joto ready wnglai tonglaio chwng tabuk chalainai. Obo khe asalam mai tongo, asalam mai tongo, jal soi phaiwi. Obo khe thapa choklai jalai tongo, thapa chogwi paikha tabukno. Happy New Year. Maituk chan saka. Ongo picnic chana bagwi mai mui songlai mani obo khe mai mui songlai tongo. Tabuk. Akhe tabuk mai khui se, aswk ma tong se mai bar khe khui kha tabuk. 3ta rok baji tong hwnkhe aswk bagwi mai khui kha. Bo khe tang mai songwi twi khala nai tongo. Nai de, Happy New Year ni 2022, 23 phaimani tabukno. Chwng aswk chalaina naijak, naidi. Thok yaui thok tok tok hai wngjak, naidi mosorok kakrang kakrang sijak, krung krung wngjak, naidi. Piyasor ai tongo. Bono kothok khe songma naidi. Special khe songkha. Oh my God. Gajab se gajab bai, gajab se. Taka mui songlai jalai tongo naidi, songlai jalai tongo tabuk, songwi koloi tongo. Tabukno tikhlainai, baja khai tonglaio. Na duhoro chana mai, ata. Rosun tidi, rosun kai, ata. Norokni bahajala bolok khaimani bara wngna nai naidi, bo bolok khaimani naithok jakhai like khaidi, share khaidi, bara wngno nai naidi bini bolokno. Hello guys, welcome back channel my video. No subscribe khaidi, bell icon share khaidi, haino hai lamsogo norokno tabuk pukhrio a somani naidi pukhire, o pukhrio a somani norokno phunuknai kisani bagwi video, video salni salam tongde, tini bisio video dawi hwnai norokno oro khwna video soinai obo nai tongde. Ebo khai ani yong, ebo khai ani ama, ebo khai ani bachwi. Tabukno bok ama kho naidi gam khaioi nai tongde, subscribe khaide chini channel no. I ayung khai basi chiyong jak nai tongde ama se mankha. Naide a manjak, gaskar manjak, naide. A goja mark se, naide gam khai naide, kasruk tongo. Jotono hambai yapharo, chini video. Jebon jakhai khana mole. Mai chalai jalai tongo, tak mai kholoi mui bolai jalai tongo, mai chanani bagwi. Tak sarini 3ta bajikha, je mai mui songlai mani bagwi, tak mai chalai jalai tongo, mai mui, mai chalai jago, mui bolai jalai tongo. Mai je mai khui, khui, khulai oi, mai khui jalai tak chalai jalai jago.